Televisión Carapeguaya. Secuestería laico por hacer. Eso. Vamos arriba, arriba. La pensayete ko'ẽrõ guarãre Chéko esẽvia reko porãse Upéicha rupínte umi aikoháre Aikuafarrea karia'ychaite Ndarekóicha ne banco-pe amoĩvo Upéi opyta ótrope g̃uarã Ndakalkulái la aiko asẽvo aiko ambyatységui ko'ẽrõ g̃uarã. Mba'etekóva kóva pilita, o sea, kóva ohomi ñandéve y chekoeteria la aiko porãse. Para todas las enfermeras, enfermeros en su día, muchas felicidades, vamos. Arriba, eh. Llegó la cena, ya empezaba vointe, ahupytymíva siempre ja'upa. Ma'erã creando yupe problema, aiko ambyatységui ko'ẽrõ g̃uarã. Heta esa rico poderoso, ndoguavéima asado kyra. Ijorromíre okarúma otro ajépa itavy ñande rapicha. Oho! Arriba, arriba, esto es música, el mejor estilo, vamos. Ma'erã añéiko plata rembyatýta. Ha upéi remano rojeiko va'erã. Amo yvymípe ndaipóri konvite. Jeikove ajánte jaaprovecha. Ndapensaiete ko'ẽrõ g̃uarãre. Chéko ese día ndaiko porãse. Ahupytymíva aaprovecháre ikatu ko'ẽrõ naimevéima che. Y esto sigue, esto sigue, música, el mejor estilo, vamos. Arriba, eh. Arriba, arriba más, saludos para toda la gente de Argentina que está viendo, en especial a nuestra amiga Elba, le mandamos un saludo grande. Allí como aira 200 años llamo volante malomita. Y nadie te ve la mundo y tuya vaya y por y venga ya ya poará. Anite y mende plata está ane morotin de gasase. Jove joma pea pure mere jore jore hanere juve. Allí como aira 200 años ya llegó zapán de mano llegué. Lleve prohibido pe amor ajeno ñemi ñemi jave y gatu baite. Jave ya topado pe de 15 años na pecado y se me llamó con un. Pe banco pojave ni comandada y da hoy botaña ya bichu. ¡Oh, oh! ¡Ya lo viva! Vamos arriba, eh. Eta ko oĩ rico poguasu mboriahu y oiko asyve. Primero voy la vieja banda, ha'e jopy ndaikatúi osẽ. Maraleka llave chande jopy si 200 años ndajaikomo'ãi. Hi'arieteve mekepa la vida ñande rapéa katu ndajaikuaái. Muy buenas tardes, muy buenas tardes, gente. Comenzamos de esta manera. Vamos arriba nomás, ¿eh? En vivo, en vivo, en vivo la mitad. A nuestro amigo Antonio Rolón, un saludo, ¿eh? Desde Paraguay vamos. Ella tende mira se mi vida. Debe coma aporándose mi. De allí pa la semana. De la pomba en de calcular. Arrancamos. Arrancamos, arrancamos, señores. Vamos arriba, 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 eh. Música paraguaya por la mitad para ustedes. Zona Zona en vivo, la nueva generación carapegüeña. Chico ndaikuaái pende py'apy. Upéicha rupi medio a duda. Aunque jajeiko la péicha jaiko. Térãpa mba'e nde recalcula. Arrancamos, arrancamos de esta manera, vamos arriba, eh. Música paraguaya, el mejor estilo. Sí, señor. Ahendusemínte upe nde jurúgui. Eréramo chéve ñande oñyrõrã. Ajépa ko'ág̃a erétava chéve. Térãpa mba'e nde recalcula. Claro que sí. Saludo muy especial para mi amigo Diego también, que está con su mamá viendo. ¿Eh? Un saludo muy especial. Vamos, Diego, vamos, Diego. Y suena nomás arriba, ¿eh? Mba'épa ere che rembihumi che tranquilizavo Ha che avei ame'ẽta ndéve pe tranquilidad En forma porã repyta hag̃ua nde gusto pegua ndie Ha che unoitégui taheka jey nde rekoviarã. Arriba, arriba, que esto es música paraguaya, mejor estilo, vamos. Suena, eh. Ya compartí que la mitad. A mi amigo Elian Quintana, un saludo, eh. Mba'épa ere che rembihumi che tranquilizavo Ha che avei ame'ẽta ndéve pe tranquilidad En forma porã repyta hag̃ua nde gusto pegua ndie Ha che unoitégui taheka jey nde rekoviarã Mba'érepa nde che rehe ñasẽve marãva Mba'e ojapóta ñorremediavéta che rembiapokue Mba'e mba'e nde ajeve ko'áicha rejeresolvéta Tuicha rejavy nde re'ukuaáirõ reikekue. Ojo, bájense la mitad. Mba'ére piko icha rejapo ra'ã ndegustairõ Nereaguantairõ piko ma'erã reocasiona Reikuaa porã la che resay nañohẽmo'ãi Che sella peve ne'ĩra voi che rocho porã Ha ñamarakarimo raka'e ha che ndaikuaái Pe última hora pentema aju ropilla porã Ani rejalsa heta rerekóre nde rapykueigua Si la che rehe ko nderejapói chéve ne mba'egua. Vamos. Sí, señora. Para la profe Miriam Brite, con mucho cariño suena esta canción. Vamos arriba. Ahasátava nde che imbeguévape ahávo Péicha jaháta porãrõ mombyry ikatu apyta Jepéramo ko amaña jese rapykuerévo Sapy'a ko ajevysérõ che kane'õma hag̃ua. Arriba. Saludos para mi amigo líder Fernández, para mi amigo Jorge Israel, para mi amigo Edgardo, con mucho cariño. Heta tiempo aha'arõ che rayhuha hechaségui Pero péina nembeguégui che jeko nepo'arã Chéko che bueno de más, sino péicha sapy'ánte. opaichaguápe oimo'ã'ỹra heja. Y sigue nomás, sigue nomás la música, vamos. Saludos para todos los amigos que solicitaron esta canción. Para mi amigo Guillermo, suena con mucho cariño. Iporãva la ko che aheja voko ne valle Che ápe nde rayhupápe nde ajuva'ekue ava Ha ág̃a péina hecha ikuéva desengaño Después de unos cuantos años nací Ñandejára Arribeño hekoitépe asẽta nde ha otro lado Otro vez a mi recabo no vale entristecer Aunque sea ella hague este valle floreciente Tal vez ya para siempre na lluvia y Suena, suena música paraguaya, vamos, eh. Saludos para mi hijo, Carlos Nieva. Ahugapaite. Opa la mborayhu ha opaichagua esperanza Derecha depositada ko'ág̃a péina ipiru Chéve g̃uarã ituju ndahokyvéimane nunca Ya yo perdí hasta la tumba kuña ñakãsa'yju Aheja con una carta dirigido a tu pueblo Ha ndéve katu che verso ha puro pejapopa Asẽtaha mombyry Adiós mis buenos amigos Ko Canadagui ajeívo ahaitéma pomyasy. La generación jarapeguaña. Claro que sí, vamos. Hejapo, hejaposéva tereho rehosehápe Anive gua'uhápe che rehe nemandu'a, che rehe nemandu'a. Vamos arriba, eh. Ella por ella poseba tereho rehosehápe Anive gua'uhápe che rehe nemandu'a, che rehe nemandu'a. Ikatúngo retopa rejuhu rekatuete Rehónete rehoite ndirei norombyasýi, ndirei norombyasýi. Bate coba la mitad. Suenan los teclados de Moy. La kuña ko ohosérõ repoíva'erã ichugui Ani nepy'amirĩ eheja tove toho, eheja tove toho. Umívango ojapo readulárõ g̃uarã nde. Chéko umívape ha'éva nirei norombyasýi, nirei norombyasýi. Sí, señor, arriba, arriba nomás la música paraguaya. Peteĩ rekoviarã 400 jajuhúre Vyrorei ñembyasýpe ñahenói ha jasegi, ñahenói ha jasegi. Chéko pévare voi pya'emi arresolver. Ha ohosévape ha'éva ni rei norombyasýi, ni rei norombyasýi. Sigue para ustedes arriba. Batecoba la mitad. Para mi amigo Saturnino Villasboa suena esta canción. Jaipahaitéma aju ne rendápe ko ne mborayhu ndéve ajerure. Katuete oimérõ jaromog̃ueráima ndosẽva'éiko che aipotave. Nde ndacherayhúirõ otra cherayhúne ndaipóri mba'ére ambyasy hag̃ua. Hetaitereíngo oĩ ko yvapére kuña iporãva chemoirũvarã. Nde ndacherayhúirõ otra cherayhúne ndaipóri mba'ére ambyasy hag̃ua. Hetaitereíngo oĩ ko yvapére kuña iporãva chemoirũvarã. ¡Ojo! Arriba, arriba nomás. Ndaipotáinte ág̃a ñorepytárõ nemandu'ase jey che rehe. Porque che aimévane en otro brazo ya ndaikatuvéima ne rokomplase. Che ja rojoavýma ndamupeichaitente ha jajojoavýma para siemprete. Ko che korasõgui che ja roipe'áma sirengo upépe reime reihete. Che ja rojoavýma ndamupeichaitente ha jajojoavýma para siemprete. Ko che korasõgui che ja roipe'áma sirengo upépe reime reiete. Qué lindo. Es que, ya se. Vamos con más música rock. Éxitos de la nueva generación que la pequeña suena arriba. Ya se. Oje'e oje'éva taipochypochyva nachemportavéima. Rohayhu jepéma toiko la oikóvapema che aime. Jepéramo che aikuaa porã la ne compromiso. Lo que el destino yvoty ajeno chembotavete. Vamos arriba, arriba, esto es música de la nueva generación Carapeguaños. Claro que sí, saludos para mi gran amigo Guillermo Fernández que está prendido a la transmisión. Vamos, Guillermo. Oje'e oje'éva taipochypochyva nachemportavéima. Rohayhu jepéma toiko la oikóvapema che aime. Jepéramo che aikuaa porã la ne compromiso. Lo que el destino yvoty ajeno chembotavete. Claro que sí, claro que sí, a toda la gente de Carapeguá un saludo, vamos arriba, eh. Vamos. Saludos para Teodoti, le mandamos un saludo a la gente de Piribebuy. Claro, eh. Vamos, Teodoti. Jepe prohibido mba'e arremediáta mborayhu arekóva. Tosorosoro vacila hese ykõndavy'ái voi. Ipukavymi encanto memégui chembotavyetéva. Ndatopavavéima ndéicha ahayhúva che boty ñemi. Y sigue los éxitos de la música paraguaya. Vamos arriba, eh. Suena más. Para nuestro gran amigo, director de la nueva generación carapegüeña, para mi amigo Fulgencio Flores, suena esta canción, arriba. Claro que sí, vamos, Fulge. Oime peteĩ kuña, aréma hesave'ỹva, oho bajando uvéiva, mamo puku oime ha'e, che vallegua porãite, chupénte che ahayhúva, che korasõ ñongatúva, aquello sea de placer, mba'e remondouvéi, formal ko ahechaga'úva. Para mi amigo Antonio Fernández, un saludo con esta música, ¿eh? Hola, Antonio. El ídolo. Claro, ¿eh? Ko'águi oho guive, no. Noticia ndarekovéi, noiméimo che momokõi, osẽkami térãngue, hasývarãnte ichupe, para borrar de la mente, marca con amor caliente, roguereko mokõive, secreto ramo jepe, divulgo sinceramente. Vamos arriba, que esto es música paraguaya, ¿eh? Antes de mi propia muerte, ha'e che ikatuha, hendive rojotopa, más que che ohasakuévo, ha'e ndachekuaavéirõ, che chupe ajeikuaaukáne, ipópe amoĩmbáne, che sufrimiento-kuemi, ha ha'e todesidi volverte a olvidarme. Para mi amigo Federico Leiva, un saludo, ¿eh? Para nuestro amigo Armando, que hoy está de cumpleaños también, Armando Leiva, le mandamos un saludo. Vamos arriba, ¿eh? Felicidades, CKP. Blanca cabellera, pentero que no está porque la nderera ninguna igual. Pero esa ara se mota vete va cuña mi porana de yo ya hay. Da ese iba cena y se y por valle pero esta más se recorre. Upévare siempre péicha che ha'ére naimbojojaha pende rekove. Arriba, arriba, hermano. Ajépa ivale upe Ñandejára michã iporãva ha'e omoĩ. Ko che mborayhu rembotarováva nderehe apensagui cada ka'aru. Blanca cabellera nandejojaháiva nde recautivaba ko che mborayhu. Hi'ãite nde chéve areko la suerte ha upe nde ykére matapytu'u. Qué lindo que... ¿Quién te abrazará por las noches? ¿Quién te dará el amor que ayer te di? ¿Quién besará tu dulce boca? ¿Quién será hoy dueño de ti? ¿Quién oirá tus palabras cuando estás ardiente de pasión? Quiero que te acuerdes un poquito de esos tiempos que yo era tu amor. En mis dulces sueños te sigo soñando, mi estrella perdida, te estoy esperando, te estoy esperando, sediento de amor. Arriba nomás. Suena, suena para ustedes con mucho cariño la nueva generación Carategüeña. Corrió noticia de que un gaucho en la estancia del paredón tenía un caballo tordillo negro, fue mal domado y quedó redobón. Y ese gaucho dueño del potro desafiaba a cualquier peón. Él regalaba el tordillo negro a quien montaba en aquel redomón. Yo fui criado en la liga del campo y yo no creo en la asombración. Fui a la estancia, topé un desafío con el comentario en la población. Síguele nomás. ¡Oh, oh! Eva. Aníkena repensa, Aikótaha cheañomi, nderehe'ỹ asufri, tuicha rejequivoca. Hetapéma aheja, aikoha rupi querida, tajaporã iporãmíva, roheja tarehoite. Suena lindo, ¿eh? Enseguida de Potero acá en Huemí, vamos. Aníkena repensa, aikotaha cheañomi, nderehe'ỹ asufri, tuicha rejequivoca. Hetapéma aheja, aikoha rupi querida, tajaporã iporãmíva, rohejáta rehoite. La péicha jaiko rangue, ikuentave jajoejánte, si nde reñemo importante, péva la ne mba'asy. Asẽtaha mombyry, aheka che mbovy'áva, che upévove jaikuaáva, chéve ndofaltamo'ãi. Arriba nomás la música paraguaya, suena, suena, peina lo que llegué. Un tema propio de la nueva generación carapegüeña. Arriba nomás. Vamos arriba, vamos arriba, eh. A nuestros amigos de Itacurubí, el Rosario, un saludo, vamos. Claro que sí. Oiméne ko reimo'ã, nde vyro che guerekóta, reimo'ãgui che amanóta, ne mborayhu regama. Pero marãve ndoikói, ha'e añekonsolávo, che rekove aguerahávo, ahekávo ijararã. Hetáma añaguanta, ha ág̃a ndaikatuvéima, hasy pero hejeitéta, ponotĩke sufrive. Ndéko neremereséi ese humilde cariño, ahána ndéma tranquilo, ha péina rohejaite. Para toda la gente de Santaní, un saludo muy especial. Vamos arriba, eh. Para nuestro amigo Néstor, eh. Allí cantando pasó la vida, Rosa Norteña Aracuaza, para decirte mi bien querida, que me atormentan el poder. Hoy ya muy lejos de ti me encuentro y en mi recuerdo me ver de tu cariño vivo sediento me lleva ariete ay me sé. Hoy ya muy lejos de ti me encuentro y en mi recuerdo me ver de tu cariño vivo sediento me lleva ariete ay me sé. Vamos. A toda la familia Torales de Argentina, un saludo muy especial, ¿eh? Pata que va el vino. Renace ese quebranto la tu pasemende. El no se ve a mano mueve da iguanerera. Ikatu hag̃uáicha ojalivia mi corazón asy. Aunque ningo sea arribeño mi yesere chapava. Aigo mi deja por ahí cabo coicha mueve. Aunque ningo sea esa por allá se deseaba. A nivel gata a nivel aña peca su joven. Aunque ningo sea esa por allá se deseaba. A nivel grata a nivel aña peca su joven. Vamos arriba, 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 eh. Suena lindo, suena lindo. Oho Cintia Beguanaite de parte de Ever Marín. Hetama korréko che mbarakami ndéve roheka Péina rotopána mombyryetéingo ra'e reiko Che katu aiko ajuha ha che ku'i nde rekávo Hasýpe al cabo rembopiro'y ko che korasõ Rotopa guive nde rehe apensa nde che yvoty Péva rembyaty puraheirami nde mba'erãite Ndaikatúi ake che apijoha ndakaruséve Che ndavy'avéi nendive aimeségui nde ykerete Che la jardinero ha nde reboty Che nde roipo'óta ha roñongatu Oĩrõ nde ajúta py'ỹi rohetũ Ha péicha jaikóta ani nde piru. Lindo. Che comprenderõ ñañontendéta ndaipóri chéve problemarã. La jajehúramo añetehápe ñañeha'ãrõ jaikokuaa. Vamos arriba, eh. Saludos para mi amigo Néstor Santa Cruz. Le mandamos un saludo grande. Che comprenderõ ñañontendéta ndaipóri chéve problemarã. La jajehúramo añetehápe ñañeha'ãrõ jaikokuaa. Che areko la che compromiso itenondéva katuete. Anive mirar nde che rata si ijyképeguánte ñande. Vamos. Sinceramente ha'éta ndéve rohayhuha avei che ave. Péicha jaikorõnte heta vece ñane paciencia ojehe. Nderejapoirõ che gustaháicha che complikáta ko'ẽrõite. Jajepillarõ ndoivaiveta japerdepáta mbohapyve. Arriba, arriba, esto es música paraguaya, vamos. A mi amigo Ariel Benítez, claro que sí, ¿eh? Ymaite guive voi ndévemínte rohayhúva Ndaikatúinte rombo'alúva upévagui ko ñemi Rodove aja sufrí ndéko reikuaa porã A veces igustopa ñaimerõ ñondivemi. Arriba, arriba, eh. Arriba nomás. Che ha'e nde rayhuha ndéko reikuaa porã. Nde ave che mbojeroviáma jaikuaaháicha ñande. Reime vai ndéko nde ndaikatúi romyesakã. Ndaháiramo otro lado jaikóne péicha ñande. Muy bien, muy bien. Vamos a seguir. Vamos a... Arriba. A mi amigo Dari, un saludo, eh. Luego. Ambyasete ningo che ko'ág̃a ko rejapóva Hetaitéma asufríva reñañagui chendive Ñande tantema va'ekue ha. ovietoitépe. Aje noromereséinte che despreciamora'e. Música carapegüeña, mejor estilo, vamos arriba, eh. A toda la gente de Carapeguá, Beniromo, un saludo, vamos. Saludos para nuestro amigo Néstor Cabello. Ndachepochýi ningo che ni maraikue añemyrõta. Solo la momba'éva repukango che rehe. Ma'erãiko ere ra'e che ndeha la rehayhúva. Ha ág̃a la ojehúva nachemba'evéima nde. Para mi amigo Albino Vera, eh. Ya ápe che ya rohejáma repyta tranquilo. Si che la alivio ndehegui añandu ndarekomo'ãi. Ndajajosetái ha marã problema jagreieíta. Si che la ha'éva ni remivoi no reinteresái. Música carapegüeña suena al mejor estilo, vamos arriba, eh. Kuñataĩmi korasõ ñaña. Ni nambyasýi nderehe che tiempo aperdereíre. Si ñatãnte ante ndaha'éi voi katueteirã. Che ningo aimo'ã como neporã avei che rayhúta. Ni mborayhúva kuñataĩmi korasõ ñaña. Y sigue, sigue los éxitos, vamos arriba, eh. Para Romina Vera un saludo, eh. Claro, eh. Ndajuhúi voíntema move hendápe ndéicha ahayhúva che vopemi. Pévare ja'éke mamo oimehápe ñanendéma ha roñoirũrami. Ajépa igustóra ñañentendérõ pe amor verdadero ñande jareko. Ko'ẽramo ára péicha jaikovérõ ñamopeteĩre ñane korasõ. Suena lindo, suena lindo, eh. Jepekũ oĩ heta ñañasẽva hi'ã ichupekuéra ñandesepara. Pero nde ha che ñañoprometéva oñondivemi jaikove hag̃ua. Avy'a ko chéveicha jaikove rekovérõ ojoykére ñaneikoro'õ. Upévare chéveicha ja'éma igustopaite ñane mborayhu. Oime la ñande raity pe amo ka'aguy voípe Atechava'ekue kavi'ípe ha ipiro'ysãsy Ijerére umi boty ndejoguaha memetéva Oime ku iporãitéva rosa pytãite poty. Jahárõ pépe jaiko katuete pype revy'áta Mba'éichaiko che aháta aiko che año rei. Rehótapante voi che rayhúramo añetehápe Jaikove tory vy'ápe ñande año mokõimi. Adiós, amada mujer, sagrada luz de mi vida. Ayer fuiste mi alegría. Ah, ah, Adiós mi dicha de ayer, adiós amor sacrosanto. Con mares y amargo llanto, no ella te bote. Es fruto de tu inconstancia, ese dolor incesante. Que tu mariposa errante deje ya se Andere seré bebé, buscando ya otro amante. En otro lar es instante, de y comer. Toda la gente de Buenos Aires, un saludo, eh. ¡Vamos! Sí, señor. Arriba, arriba nomás. Nañanimaya petanda ay ko ave. La dejo y te tamaero. Ajá, tan nivel. Mana y condene ose, se mo pensaba y babe. Con un belle y gojawi, sere ya seca duete. Nego ende sabe a, yo se hoy que me acabe. Ababi gora cae, o sabonere noi. Ayuda ere, vamos pasea iguada. La cuenta que venga enviarse más a oh, oh. Para mi amigo Iván Vera, un saludo, ¿eh? Claro que sí, dale Moy. Para mi amigo Juanjo y Carlos Onieva, ¿eh? Un saludo muy especial con esta música. Mokõi guyra'i oikóva oñe'ẽ che róga jerére cada pytũmby. Kuatiamimi jurupekuéra upépe ndoity ha oveve jey. Upéicha oiko heta araitéma ha upéi osẽ kotýpete. Guyra'imimi oñe'ẽ porãva ha nimbora'e imbo'epyre. Mokõive oguejýme che tĩ ári ijurupekuéra la ikuatia. Oma'ẽ ojehe oitype che pópe che atoi atoi alee hag̃ua. Oma'ẽ ojehe oitype che pópe che atoi atoi alee hag̃ua. Oh, oh. Cantamos muy. Ay, po, Oma kunde potã, ay mo awi hakuareta. Jareíma ambyasyvéta ahecháma katu ipiru. Ndaikatúvéi rohetũ ipirúma la ne ru'ã. Jareíma che rorega opa la ne mborayhu. Hetava'ekue rorega ha ne manda. Ndaipóri che ne mokõi cheichaite nde rayhuha. Nde poty ryakuã porã aipo'óva'ekue ahetũ. Naimo'ãiva'ekue rejuhu otro che rekoviarã. Bueno. A toda la gente de sus casas, le mandamos un saludo muy especial. Claro. Toda la alegría, toda la potencia de la nueva generación jarapegüeña. Suena nomás. Saludo para todas las enfermeras una vez más que están celebrando su día. Clarines. Que están bailando ya allí en los hospitales. A nuestra amiga Ana Baruja, un saludo, ¿eh? A nuestra amiga Feli Gómez también. Claro. A toda la gente, un saludo Claro. muy especial. Bailamos con la nueva, chale. A ver, a ver. Arriba, arriba. Suena con sabor. Y yo no sé lo que me pasa cuando estoy con vos. Y me hipnotiza tu sonrisa, me desarma tu mirada y de mí no queda nada, me derrito como un hielo al sol. Cuando vamos a algún lado nunca elijo yo, porque lo único que quiero es ir contigo. Vivo dando vueltas a tu alrededor, como un perro abandonado que en la calle te siguió. Pero yo no soy tu prisionero y no tengo alma de robot. Y es ayer con tu carita que me gusta, que me gusta, se llevó mi corazón. Oh, yo no soy tu prisionero y no tengo alma de robot. Y es ahí con tu carita que me gusta, que me gusta, se llevó mi corazón. Suena lindo, ¿eh? Arriba, con sabor para ustedes. ¿Con quién va a ser? Con la nueva, la nueva. Arriba. Fíjate cómo suena. Esto es cumbia. A ver cómo lo cantamos, eh. Dice nomás. Qué locura fue enamorarme de ti. Ay, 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 ay. No me vuelvo a enamorar, no quiero sufrir más. Ay, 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 ay. Estoy sufriendo como un niño. Dime dónde está el cariño que te supe dar. Y en tu vida vi un juguete más. Me traicionaste y a sangre fría. Suavecito, suavecito, a ver. Ya no hay nada que hablar entre nosotros dos, ya todo terminó. Amor, te digo adiós. Caminos diferentes debemos seguir. Te deseo lo mejor y que seas feliz. Que seas feliz. Y con la nueva lo bailas, ¿eh? Qué locura fue enamorarme de ti. Claro. Ay, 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 ay. No me vuelvo a enamorar, no quiero sufrir más. Ay, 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 ay. Donde arriba vamos. Con sabor. Porque esto es cumbia. Con la nueva, la nueva. Eso, muy Lindo, bien, muy lindo. bien. Para mi amigo Gustavo Cardoso, ¿eh? Vamos, arriba. Por ahí estemos, me gusta. Reima sereno y calla, naika tumo abeima. Tajai por cima pena, ya yuba, ya yo verde. Marapicona caer, crea se ve problema. Ya se mo se pema, ya anda abeima gose. Ya se mo se pema, ya anda abeima gose. Y sigue, sigue los éxitos, ¿eh? ¡Vamos! A mi amigo Rodolfo Brites y familia, un saludo, vamos arriba. Mamo bigo pejopa. We api me va bi ani ayer será verawi da bello y mi baby. Ba eme se va yeta se no pa va ve a eme se envía y compone eme hoy go va se maltrata. Vamos bigo pejopa. Eberto y pino usaba hoy me go bello guava. Ayer bebé yo seguí. Se ve mi hijo y sabe y pega Nuevo Horizonte. Hace catuanga y conte. A cuenta huisa ñome. Para mi amigo Rey Cardoso, un saludo, eh. Necane, ponte más bien. Vamos arriba. chehegui yma guivéma aharõva si che anga peichaguánte voi Ehejapánte culpa che ári si ja opaitéma ñande jaiku ha oime rirérõ roquebrantáva che rohejámare pytu'u. Oime mba'érõ oporandúva perente ohóma va'ekue ha'e Ha ymaguarére nemandu'ávo cierto guaiténte kena ere Umi oikóva oikuaa'ỹre la oje'évare ojesegi Umíva chéve ndoikéi che akãme rekane'õntema chegui. A nuestro hermano Matías Benítez, un saludo, sea, ¿eh? Vamos. Fuerza, Mati. Che mbaraka ne renói eju jeýna Blanquita Nde causa ñehundíta Para che motera'y Ehova'ekue mombyry Ereva'ekue aju jeýta Ha che pa siempre Blanquita aikóta nde Guyramimi ndouvéi pe amonde rógakuemíme Ha chéko che rupamíme ndakemo'ãi añandu Che képe ningo reju reñembo'y pe okẽme Apáy jeýnte tasẽme Blanquita reaporandu. ¡Qué lindo! Arriba. Carapegueña yucá, joya preciada de mi alma. Mi canción a ti inspirada y botaré que no mi. Y te peina morir los anhelos que yo siento. Desde el alma yo te quiero, seré a mí. Alivar suavemente la dulce miel silvestre ya se va ese encanto anhelado, el tesoro más preciado de gente ya te va. Muchas felicidades a todas las madres, en especial de forma anticipada. Boris Coyará. Vamos. Ndaha'épa ne rembiayhu Kurasa emochichĩva Pero sýpe ndaikatúiva Hupytýva imborayhu Kuimba'e ha kuñakuéra Ñande sy ko peteĩnte Ha heta nomomba'éigui ohejánte opaichemi Ku extraño prosegui Ndoikuaái henonderã Ág̃a calle-pe opytávo sy jente ha pohã. Muchísimas gracias a todos. Gracias de corazón. Nos vemos el viernes puntualmente a las 18 horas. Les esperamos. Muchas gracias. Ñande sýpe ko ndaipóri imemby rehe ivaíva omoñe'ẽ ha omochichĩva osoite peve ipytũ Ipotĩva mborayhu oguerekógui upe imembýpe Ajeve ko ñande sýpe ndovaléi jajepoyhu Ñande sýpe ko hasy ohechávo upe imemby Ku oikotevẽ. hasy ha ha'e norremediái. Aveiko noipotái. Imemby oiko asy, ajeve ko ñande sy.